Nggih, nggih, nggih. Yang, aku pesu malu nah. Makasih uang shoppingnya. Telah-telah bé jani pesné pasti ada anggon happy jak timpalné. Adi kitak-kituk, Céng. Kéngkénang pas sing kitak-kituk, baang shopping kenyem-kenyem gaé bé kurnané. Ngelah kenyem-kenyem kéto mah, artiné kurenan cainé itu bahagia. Daripada nyebeng, buin kéweh. Rumah itu terasa hampa jika tidak ada senyuman kurenan. Dong suba dompét akéné kedas mana, Dék? Né, Dék. Cai ngemang pis kurenan masih selan gati cai mah. Nyan ngemang pis nak luh lén royal gati bé cai mah. Wih, adi kéto cai ngomong, Dék? Men saja, jani kéné mah lah. Cai pang sing masih selan gati, jani aké ngemang saran. Nyak sing? Nah, nah, saran apa to, Dék? Aké ba baang biaya kurenan cainé nah. Adi usak gati saran cainé, Dék? Men cai pang sing selan gati ngemang pis kurenan.